Dasabala Vaggo. Dasabala Suttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dasabalasamannāgato bhikkhave tathāgato catūhi ca vesārajjehi samannāgato āsabhaṇṭhānaṃ paṭijānāti. Parisāso sīhanādaṃ nadati, brahmacakkaṃ pavatteti. Iti rūpaṃ, iti rūpassa samudayo, iti rūpassa atthaṅgamo. Iti vedanā, iti vedanāya samudayo, iti vedanāya atthaṅgamo. Iti saññā, iti saññāya samudayo, iti saññāya atthaṅgamo. Iti saṅkhārā, iti saṅkhārānaṃ samudayo, iti saṅkhārānaṃ atthaṅgamo. Iti viññāṇaṃ, iti viññāṇassa samudayo, iti viññāṇassa atthaṅgamo. Iti imasmiṃ sati idaṃ hoti, imassuppādā idaṃ uppajjati. Imasmiṃ asati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, peyyālaṃ, evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāyatveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, peyyālaṃ, evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hotīti. Dutiya Dasabala Suttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dasabalasamannāgato bhikkhave tathāgato catūhi ca vesārajjehi samannāgato āsabhaṇṭhānaṃ paṭijānāti. Parisāsu sīhanādaṃ nadati, brahmacakkaṃ pavatteti. Iti rūpaṃ, iti rūpassa samudayo, iti rūpassa atthaṅgamo. Iti vedanā, iti vedanāya samudayo, iti vedanāya atthaṅgamo. Iti saññā, iti saññāya samudayo, iti saññāya atthaṅgamo. Iti saṅkhārā, iti saṅkhārānaṃ samudayo, iti saṅkhārānaṃ atthaṅgamo. Iti viññāṇaṃ, iti viññāṇassa samudayo, iti viññāṇassa atthaṅgamo. Iti imasmiṃ sati idaṃ hoti, imassuppādā idaṃ uppajjati. Imasmiṃ asati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, peyyālaṃ, evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāyatveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, peyyālaṃ, evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Evaṃ svākkhāto bhikkhave mayā dhammo uttāno vivaṭo pakāsito ciṇṇapilotiko. Evaṃ svākkhāte kho bhikkhave mayā dhamme uttāne vivaṭe pakāsite ciṇṇapilotike alameva saddhā pabbajitena kulaputtena viriyaṃ ārabhituṃ. Kāmaṃ taco ca nahārū ca aṭṭhī ca avasissatu, sarīre upasussatu maṃsalohitaṃ. Yaṃ taṃ purisatthāmena purisaviriyena purisapārakkamena pattabbaṃ, na taṃ apāpuṇetvā viriyassa saṇṭhānaṃ bhavissati. Dukkhaṃ hi bhikkhave kusito viharati vokinno pāpakehi akusalehi dhammehi mahantañca sadatthaṃ parihāpeti. Āraddhaviriyo ca kho bhikkhave sukhaṃ viharati pavivitto pāpakehi akusalehi dhammehi mahantañca sadatthaṃ paripūreti. Na bhikkhave hīnena aggassa patti hoti, aggena ca kho aggassa patti hoti. Maṇḍapeyyamidaṃ bhikkhave brahmacariyaṃ satthā sammukhībhūto. Tasmātiha bhikkhave viriyaṃ ārabhata appattassa pattiyā anadhigatassa adhigamāya asacchikatassa sacchikiriyāya. Evaṃ no ayaṃ amhākaṃ pabbajjā avaññā bhavissati saphalā saudrayā, yesaṃ mayaṃ paribhuñjāma cīvarapiṇḍapāta senāsanagilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ. Tesaṃ te kārā amhesu mahapphalā bhavissanti mahānisaṃsāti. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbaṃ attattaṃ vā hi bhikkhave sampassamānena alameva appamādena sampādetuṃ, parattaṃ vā hi bhikkhave sampassamānena alameva appamādena sampādetuṃ, ubhayattaṃ vā hi bhikkhave sampassamānena alameva appamādena sampādetunti. Upanissasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Jānato ahaṃ bhikkhave passato āsavānaṃ khayaṃ vadāmi, no ajānato no apassato. Kiñca bhikkhave jānato kiṃ passato āsavānaṃ khayo hoti? Iti rūpaṃ, iti rūpassa samudayo, iti rūpassa atthaṅgamo, iti vedanā peyyālaṃ, iti saññā peyyālaṃ, iti saṅkhārā peyyālaṃ, iti viññāṇaṃ, iti viññāṇassa samudayo, iti viññāṇassa atthaṅgamoti. Evaṃ kho bhikkhave jānato evaṃ passato āsavānaṃ khayo hoti. Yampissa taṃ bhikkhave khayasmiṃ khaye ñāṇaṃ, tampissa upanisaṃ vadāmi, no anupanisaṃ. Kā ca bhikkhave khaye ñāṇassa upanisā? Vimutti tissa vacanīyaṃ. Vimuttiṃ pahaṃ bhikkhave saupanisaṃ vadāmi, no anupanisaṃ. Kā ca bhikkhave vimuttiyā upanisā? Virāgo tissa vacanīyaṃ. Virāgaṃ pahaṃ bhikkhave saupanisaṃ vadāmi, no anupanisaṃ. Kā ca bhikkhave virāgassa upanisā? Nibbida tissa vacanīyaṃ. Nibbidaṃ pahaṃ bhikkhave saupanisaṃ vadāmi, no anupanisaṃ. Kā ca bhikkhave nibbidāya upanisā? Yathābhūtañāṇadassanaṃ tissa vacanīyaṃ. Yathābhūtañāṇadassanaṃ pahaṃ bhikkhave saupanisaṃ vadāmi, no anupanisaṃ. Kā ca bhikkhave yathābhūtañāṇadassanassa upanisā? Samādhi tissa vacanīyaṃ. Samādhiṃ pahaṃ bhikkhave saupanisaṃ vadāmi, no anupanisaṃ. Kā ca bhikkhave samādhissa upanisā? Sukhaṃ tissa vacanīyaṃ. Sukhaṃ pahaṃ bhikkhave saupanisaṃ vadāmi, no anupanisaṃ. Kā ca bhikkhave sukhassa upanisā? Passaddhi tissa vacanīyaṃ. Passaddhiṃ pahaṃ bhikkhave saupanisaṃ vadāmi, no anupanisaṃ. Kā ca bhikkhave passaddhiyā upanisā? Pīti tissa vacanīyaṃ. Pītiṃ pahaṃ bhikkhave saupanisaṃ vadāmi, no anupanisaṃ. Kā ca bhikkhave pītiyā upanisā? Pāmujjaṃ tissa vacanīyaṃ. Pāmujjaṃ pahaṃ bhikkhave saupanisaṃ vadāmi, no anupanisaṃ. Kā ca bhikkhave pāmujjassa upanisā? Saddā tissa vacanīyaṃ. Saddaṃ pahaṃ bhikkhave saupanisaṃ vadāmi, no anupanisaṃ. Kā ca bhikkhave saddāya upanisā? Dukkhaṃ tissa vacanīyaṃ. Dukkhaṃ pahaṃ bhikkhave saupanisaṃ vadāmi, no anupanisaṃ. Kā ca bhikkhave dukkhassa upanisā? Jāti tissa vacanīyaṃ. Jātiṃ pahaṃ bhikkhave saupanisaṃ vadāmi, no anupanisaṃ. Kā ca bhikkhave jātiyā upanisā? Bhavo tissa vacanīyaṃ. Bhavaṃ pahaṃ bhikkhave saupanisaṃ vadāmi, no anupanisaṃ. Kā ca bhikkhave bhavassa upanisā? Upādānaṃ tissa vacanīyaṃ. Upādānaṃ pahaṃ bhikkhave saupanisaṃ vadāmi, no anupanisaṃ. Kā ca bhikkhave upādānassa upanisā? Taṇhā tissa vacanīyaṃ. Taṇhaṃ pahaṃ bhikkhave saupanisaṃ vadāmi, no anupanisaṃ. Kā ca bhikkhave taṇhāya upanisā? Vedanā tissa vacanīyaṃ. Vedanaṃ pahaṃ bhikkhave saupanisaṃ vadāmi, no anupanisaṃ. Kā ca bhikkhave vedanāya upanisā? Phasso tissa vacanīyaṃ. Phassaṃ pahaṃ bhikkhave saupanisaṃ vadāmi, no anupanisaṃ. Kā ca bhikkhave phassassa upanisā? Saḷāyatanaṃ tissa vacanīyaṃ. Saḷāyatanaṃ pahaṃ bhikkhave saupanisaṃ vadāmi, no anupanisaṃ. Kā ca bhikkhave saḷāyatanassa upanisā? Nāmarūpaṃ tissa vacanīyaṃ. Nāmarūpaṃ pahaṃ bhikkhave saupanisaṃ vadāmi, no anupanisaṃ. Kā ca bhikkhave nāmarūpassa upanisā? Viññāṇaṃ tissa vacanīyaṃ. Viññāṇaṃ pahaṃ bhikkhave saupanisaṃ vadāmi, no anupanisaṃ. Kā ca bhikkhave viññāṇassa upanisā? Saṅkhārā tissa vacanīyaṃ. Saṅkhāre pahaṃ bhikkhave saupanise vadāmi, no anupanise. Kā ca bhikkhave saṅkhārānaṃ upanisā? Avijjā tissa vacanīyaṃ. Iti vo bhikkhave avijjūpanisā saṅkhārā, saṅkhārūpanisā viññāṇaṃ, viññāṇūpanisaṃ nāmarūpaṃ, nāmarūpanisaṃ saḷāyatanaṃ, saḷāyatanūpaniso phasso, phassūpanisā vedanā, vedanūpanisā taṇhā, taṇhūpanisā upādānaṃ, upādānūpanisā bhavo, bhavūpanisā jāti, jātūpanisaṃ dukkhaṃ, dukkhūpanisā saddā, saddūpanisaṃ pāmujjaṃ, pāmujjūpanisā pīti, pītūpanisā passaddhi, passaddhūpanisaṃ sukhaṃ, sukhūpaniso samādhi, samādhūpanisaṃ yathābhūtañāṇadassanaṃ, yathābhūtañāṇadassanūpanisā nibbida, nibbidūpaniso virāgo, virāgūpanisā vimutti, vimuttūpanisaṃ khaye ñāṇaṃ. Seyyathāpi bhikkhave uparipabbatē thullapusatake deve vassante taṃ udakaṃ yathā ninnaṃ pavattamānaṃ Pabbata kandhara padhara sākhā paripūreti. Pabbata kandhara padhara sākhā paripūrā kusubbhe paripūrenti. Kusubbā paripūrā mahāsubbhe paripūrenti. Mahāsubbā paripūrā kuṇṇadiyo paripūrenti. Kuṇṇadiyo paripūrāyo mahānadiyo paripūrenti. Mahānadiyo paripūrāyo mahāsamuddaṃ paripūrenti. Evameva kho bhikkhave avijjūpanisā saṅkhārā, saṅkhārūpanisaṃ viññāṇaṃ, viññāṇūpanisaṃ nāmarūpaṃ, nāmarūpanisaṃ saḷāyatanaṃ, saḷāyatanūpaniso phasso, phassūpanisā vedanā, vedanūpanisā taṇhā, taṇhūpanisaṃ upādānaṃ, upādānūpaniso bhavo, bhavūpanisā jāti, jātūpanisaṃ dukkhaṃ, dukkhūpanisā saddā, saddūpanisaṃ pāmojjaṃ, pāmojjūpanisā pīti, pītūpanisā passaddhi, passaddhūpanisaṃ sukhaṃ, sukhūpaniso samādhi, samādhūpanisaṃ yathābhūtañāṇadassanaṃ, yathābhūtañāṇadassanūpanisā nibbida, nibbidūpaniso virāgo, virāgūpanisā vimutti, vimuttūpanisaṃ khaye ñāṇanti. Aññatittiya suttaṃ. Rājagahe. Atha kho āyasmā Sāriputto pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya Rājagahaṃ piṇḍāya pāvisi. Atha kho āyasmato Sāriputtassa etadahosi: Atippaggo kho tāva Rājagahe piṇḍāya carituṃ. Yannūnāhaṃ yena aññatittiyānaṃ paribbājakānaṃ ārāmo tenupasaṅkameyyanti. Atha kho āyasmā Sāriputto yena aññatittiyānaṃ paribbājakānaṃ ārāmo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā tehi aññatittiyehi paribbājakehi saddhiṃ sammodi, sammodanīyaṃ kataṃ sārāṇiyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho āyasmantaṃ Sāriputtaṃ te aññatittiyā paribbājakā etadavocuṃ: Santāvuso Sāriputta, eke samaṇabrāhmaṇā kammavādā sayaṃ kataṃ dukkhaṃ paññāpenti. Santi panāvuso Sāriputta, eke samaṇabrāhmaṇā kammavādā paraṃ kataṃ dukkhaṃ paññāpenti. Santāvuso Sāriputta, eke samaṇabrāhmaṇā kammavādā sayaṃ katañca paraṃ katañca dukkhaṃ paññāpenti. Santi panāvuso Sāriputta, eke samaṇabrāhmaṇā kammavādā asayaṅkāraṃ aparaṅkāraṃ aṭiccasamuppannaṃ dukkhaṃ paññāpenti. Idha panāvuso Sāriputta, samaṇo Gotamo kiṃvādī kimakkāyi? Kataṃ byākaramānā ca mayaṃ vutta vādino ceva samaṇassa Gotamassa assāma. Na ca samaṇaṃ Gotamaṃ abhūtena abbhācikkheyyāma, dhammassa cānudhammaṃ byākareyyāma. Na ca koci sahadhammiko vādānupāto gārayhaṃ ṭhānaṃ āgaccheyyāti. Paṭiccasamuppannaṃ kho āvuso dukkhaṃ vuttaṃ bhagavatā. Kiṃ paṭicca? Passaṃ paṭicca. Iti vadaṃ vuttavādī ceva bhagavato assa. Na ca bhagavantaṃ abhūtena abbhācikkeyya, dhammassa cānudhammaṃ byākareyya. Na ca koci sahadhammiko vādānupāto gārayhaṃ ṭhānaṃ āgaccheyya. Tatra āvuso ye te samaṇabrāhmaṇā kammavādā sayaṃ kataṃ dukkhaṃ paññāpenti, tadapi phassapaccayā. Yepi te samaṇabrāhmaṇā kammavādā paraṃ kataṃ dukkhaṃ paññāpenti, tadapi phassapaccayā. Yepi te samaṇabrāhmaṇā kammavādā sayaṃ katañca paraṃ katañca dukkhaṃ paññāpenti, tadapi phassapaccayā. Yepi te samaṇabrāhmaṇā kammavādā asayaṅkhāraṃ aparaṅkhāraṃ aṭiccasamupppannaṃ dukkhaṃ paññāpenti, tadapi phassapaccayā. Tatra āvuso ye te samaṇabrāhmaṇā kammavādā sayaṃ kataṃ dukkhaṃ paññāpenti, te vata aññatra phassā paṭisaṃvedissantīti, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Yepi te samaṇabrāhmaṇā kammavādā paraṃ kataṃ dukkhaṃ paññāpenti, te vata aññatra phassā paṭisaṃvedissantīti, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Yepi te samaṇabrāhmaṇā kammavādā sayaṃ katañca paraṃ katañca dukkhaṃ paññāpenti, te vata aññatra phassā paṭisaṃvedissantīti, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Yepi te samaṇabrāhmaṇā kammavādā asayaṅkhāraṃ aparaṅkhāraṃ aṭiccasamupppannaṃ dukkhaṃ paññāpenti, te vata aññatra phassā paṭisaṃvedissantīti, netaṃ ṭhānaṃ vijjatīti. Assosi kho āyasmā ānando āyasmato sāriputtassa tehi aññatittiyehi paribbājakehi saddhiṃ imaṃ kathāsallāpaṃ. Atha kho āyasmā ānando rājagahe piṇḍāya caritvā pacchābattaṃ piṇḍapātapaṭikkanto yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā ānando yāvata kho āyasmato sāriputtassa tehi aññatittiyehi paribbājakehi saddhiṃ ahosi kathāsallāpo. Taṃ sabbaṃ bhagavato ārocesi. Sādhu sādhu ānanda, yathā taṃ sāriputto ca sammā byākaramāno byākareyya, paṭiccasamuppannam kho ānanda dukkhaṃ vuttaṃ mayā. Kiṃ paṭicca? Phassaṃ paṭicca. Iti vadaṃ vuttavādī ceva me assa. Na ca maṃ abhūtena abbhācikkeyya, dhammassa cānudhammaṃ byākareyya. Na ca koci sahadhammiko vādānupāto gārayhaṃ ṭhānaṃ āgaccheyya. Tatrānanda ye te samaṇabrāhmaṇā kammavādā sayaṃ kataṃ dukkhaṃ paññāpenti, tadapi phassapaccayā. Yepi te peyyālaṃ, yepi te peyyālaṃ, yepi te samaṇabrāhmaṇā kammavādā asayaṅkhāraṃ aparaṅkhāraṃ aṭiccasamuppannam dukkhaṃ paññāpenti, tadapi phassapaccayā. Tatrānanda yepi te samaṇabrāhmaṇā kammavādā sayaṃ kataṃ dukkhaṃ paññāpenti, Te vata aññatra passā paṭisaṃvedissantīti, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Yepi te peyyālaṃ, yepi te peyyālaṃ, yepi te samaṇabrāhmaṇā kammavādā asayaṅkāraṃ aparaṅkāraṃ aṭiccasamupppannaṃ dukkhaṃ paññāpenti, te vata aññatra passā paṭisaṃvedissantīti, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ekamidāhaṃ ānanda samayaṃ idheva rājagahe viharāmi veḷuvane kalandakanivāpe. Athakvāhaṃ ānanda pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya rājagahaṃ piṇḍāya pāvisiṃ. Tassa mayhaṃ ānanda etadahosi: Atippago kho tāva rājagahe piṇḍāya carituṃ, yannūnāhaṃ yena aññatitthiyānaṃ paribbājakānaṃ ārāmo tenupasaṅkameyyanti. Atha kvāhaṃ ānanda yena aññatitthiyānaṃ paribbājakānaṃ ārāmo tenupasaṅkamiṃ, upasaṅkamitvā tehi aññatitthiyīhi paribbājakehi saddhiṃ sammodiṃ sammodanīyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃ. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho maṃ ānanda te aññatitthiyā paribbājakā etadavocuṃ: Santāvuso gotama, eke samaṇabrāhmaṇā kammavādā sayaṃ kataṃ dukkhaṃ paññāpenti. Santi panāvuso gotama, eke samaṇabrāhmaṇā kammavādā paraṃ kataṃ dukkhaṃ paññāpenti. Santāvuso gotama, eke samaṇabrāhmaṇā kammavādā sayaṃ katañca paraṃ katañca dukkhaṃ paññāpenti. Santi panāvuso gotama, eke samaṇabrāhmaṇā kammavādā asayaṅkāraṃ aparaṅkāraṃ aṭiccasamupppannaṃ dukkhaṃ paññāpenti. Idha no āyasmā gotamo kiṃvādi kimakkāyi kataṃ byākaramānā ca mayaṃ vuttavādino ceva āyasmato gotamassa assāma. Na ca āyasmantaṃ gotamaṃ abhūtena abbhācikkheyyāma. Dhammassa cānudhammaṃ byākareyyāma. Na ca koci sahadhammiko vādānupāto gārayhaṃ ṭhānaṃ āgaccheyyāti. Evaṃ vuttāhaṃ ānanda te aññatitthiyī paribbājake etadavocaṃ: Paṭiccasamupppannaṃ kho āvuso dukkhaṃ vuttaṃ mayā. Kiṃ paṭicca? Passaṃ paṭicca. Iti vadaṃ vuttavādī ceva me assa. Na ca maṃ abhūtena abbhācikkheyya. Dhammassa cānudhammaṃ byākareyya. Na ca koci sahadhammiko vādānupāto gārayhaṃ ṭhānaṃ āgaccheyya. Tatrāvuso ye te samaṇabrāhmaṇā kammavādā sayaṃ kataṃ dukkhaṃ paññāpenti, tadapi passapaccayā. Yepi te peyyālaṃ, yepi te peyyālaṃ, yepi te samaṇabrāhmaṇā kammavādā asayaṅkāraṃ aparaṅkāraṃ aṭiccasamupppannaṃ dukkhaṃ paññāpenti, tadapi passapaccayā. Tatrāvuso ye te samaṇabrāhmaṇā kammavādā sayaṃ kataṃ dukkhaṃ paññāpenti, te vata aññatra passā paṭisaṃvedissantīti, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Yepi te peyyālaṃ, Yepi te peyyālaṃ, yepi te samaṇabrāhmaṇā kammavādā asayaṅkāraṃ aparaṅkāraṃ aṭiccasamuppannaṃ dukkhaṃ paññāpenti, te vata aññatra passā paṭisaṃvedissantīti, netaṃ ṭhānaṃ vijjatīti. Accariyaṃ bhante, abbhutaṃ bhante, kiyattara hi nāma etena padena sabbo atto vutto bhavissati? Siyā nu kho bhante esevanto vitthārena vuccamāno gambhīro ceva assa gambhīrāvabhāso cāti. Tena hānanda taññevettha paṭibhātūti. Sacevaṃ bhante evaṃ puccheyyuṃ, jarāmaraṇaṃ āvuso ānanda kinnidānaṃ kiṃsamudayaṃ kiñjātikaṃ kiṃpabhavaṃti. Evaṃ puṭṭhohaṃ bhante evaṃ byākareyya, jarāmaraṇaṃ kho āvuso jātinidānaṃ jātisamudayaṃ jātijātikaṃ jātipabhavaṃti. Evaṃ puṭṭhohaṃ bhante evaṃ byākareyyaṃ. Sacevaṃ bhante evaṃ puccheyyuṃ, jāti panāvuso ānanda kiṃnidānā kiṃsamudayā kiṃjātikā kiṃpabhavāti. Evaṃ puṭṭhohaṃ bhante evaṃ byākareyyaṃ, jāti kho āvuso bhavanidānā bhavasamudayā bhavajātikā bhavappabhavāti. Evaṃ puṭṭhohaṃ bhante evaṃ byākareyyaṃ. Sacevaṃ bhante evaṃ puccheyyuṃ, bhavo panāvuso ānanda kiṃnidāno kiṃsamudayo kiṃjātiko kiṃpabhavoti. Evaṃ puṭṭhohaṃ bhante evaṃ byākareyyaṃ, bhavo kho āvuso upādānanidāno upādānasamudayo upādānajātiko upādānappabhavoti. Evaṃ puṭṭhohaṃ bhante evaṃ byākareyyaṃ. Sacevaṃ bhante evaṃ puccheyyuṃ, upādānaṃ panāvuso peyyālaṃ, taṇhā panāvuso peyyālaṃ, vedanā panāvuso peyyālaṃ. Sacevaṃ bhante evaṃ puccheyyuṃ, phasso panāvuso ānanda kiṃnidāno kiṃsamudayo kiṃjātiko kiṃpabhavoti. Evaṃ puṭṭhohaṃ bhante evaṃ byākareyyaṃ, phasso kho āvuso saḷāyatananidāno saḷāyatanasamudayo saḷāyatanajātiko saḷāyatanappabhavo. Chandantveva āvuso phassāyatanānaṃ asesavirāganirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hotīti. Evaṃ puṭṭhohaṃ bhante evaṃ byākareyyanti. Bhūmija suttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Atha kho āyasmā Bhūmijo sāyannassamayaṃ paṭisallānā vuṭṭhito. Yenāyasmā Sāriputto tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmatā Sāriputtena saddhiṃ sammodi. Sammodanīyaṃ kataṃ sārāṇiyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Bhūmijo āyasmantaṃ Sāriputtaṃ etadavoca: Santāvuso Sāriputta, eke samaṇabrāhmaṇā kammavādā sayaṃ kataṃ sukhadukkhaṃ paññāpenti. Santi panāvuso Sāriputta, eke samaṇabrāhmaṇā kammavādā paraṃ kataṃ sukhadukkhaṃ paññāpenti. Santi panāvuso Sāriputta, eke samaṇabrāhmaṇā kammavādā sayaṃ katañca paraṃ katañca sukhadukkhaṃ paññāpenti. Santi panāvuso Sāriputta, eke samaṇabrāhmaṇā kammavādā asayaṅkāraṃ aparaṅkāraṃ aṭiccasamuppannaṃ sukhadukkhaṃ paññāpenti. Idha no āvuso Sāriputta, bhagavā kiṃ vādi kimakkāyi, kathaṃ byākaramānā ca mayaṃ vuttavādino ceva bhagavato assāma. Na ca bhagavantaṃ abhūtena abbhācikkheyyāma, dhammassa cānudhammaṃ byākareyyāma. Na ca koci sahadhammiko vādānupāto gārayhaṃ ṭhānaṃ āgaccheyyāti. Paṭiccasamuppannaṃ kho āvuso sukhadukkhaṃ vuttaṃ bhagavatā kiṃ paṭicca passaṃ paṭicca iti vadaṃ vuttavādī ceva bhagavato assa. Na ca bhagavantaṃ abhūtena abbhācikkheyya, dhammassa cānudhammaṃ byākareyya. Na ca koci sahadhammiko vādānupāto gārayhaṃ ṭhānaṃ āgaccheyya. Tatrāvuso ye te samaṇabrāhmaṇā kammavādā sayaṃ kataṃ sukhadukkhaṃ paññāpenti, tadapi phassapaccayā, yepi te peyyālaṃ, yepi te peyyālaṃ, yepi te samaṇabrāhmaṇā kammavādā asayaṅkāraṃ aparaṅkāraṃ aṭiccasamuppannaṃ sukhadukkhaṃ paññāpenti, tadapi phassapaccayā. Tatrāvuso yepi te samaṇabrāhmaṇā kammavādā sayaṃ kataṃ sukhadukkhaṃ paññāpenti, te vata aññatra phassā paṭisaṃvedissantīti, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Yepi te peyyālaṃ, yepi te peyyālaṃ, yepi te samaṇabrāhmaṇā kammavādā asayaṅkāraṃ aparaṅkāraṃ aṭiccasamuppannaṃ sukhadukkhaṃ paññāpenti, te vata aññatra phassā paṭisaṃvedissantīti, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Assosi kho āyasmā Ānando āyasmato Sāriputtassa āyasmatā Bhūmijena saddhiṃ imaṃ kathāsallāpaṃ. Atha kho āyasmā Ānando yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Ānando yāvatako āyasmato Sāriputtassa āyasmatā Bhūmijena saddhiṃ ahosi kathāsallāpo. Taṃ sabbaṃ bhagavato ārocesi. Sādhu sādhu Ānanda, yathā taṃ Sāriputto ca sammā byākaramāno byākareyya. Paṭiccasamuppannaṃ kho Ānanda sukhadukkhaṃ vuttaṃ mayā kiṃ paṭicca passaṃ paṭicca iti vadaṃ vuttavādī ceva me assa. Na ca maṃ abhūtena abbhācikkheyya, Dhammassa cānudhammaṃ byākareyya, na ca koci sahadhammiko vādānupāto gārayhaṃ ṭhānaṃ āgaccheyya. Tatrānanda, ye te samaṇabrāhmaṇā kammavādā sayaṃ kataṃ sukhadukkhaṃ paññāpenti, tadapi phassapaccayā. Yepi te peyyālaṃ, yepi te peyyālaṃ, yepi te samaṇabrāhmaṇā kammavādā asayaṃ kāraṃ aparaṃ kāraṃ aṭiccasamuppannaṃ sukhadukkhaṃ paññāpenti, tadapi phassapaccayā. Tatrānanda, ye te samaṇabrāhmaṇā kammavādā sayaṃ kataṃ sukhadukkhaṃ paññāpenti, te vata aññatra phassā paṭisaṃvedissantīti, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Yepi te peyyālaṃ, yepi te peyyālaṃ, yepi te samaṇabrāhmaṇā kammavādā asayaṃ kāraṃ aparaṃ kāraṃ aṭiccasamuppannaṃ sukhadukkhaṃ paññāpenti, te vata aññatra phassā paṭisaṃvedissantīti, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Kāye vā ānanda sati kāyasañcetanāhetu uppajjati ajjhattaṃ sukhadukkhaṃ. Vācāya vā ānanda sati vacīsañcetanāhetu uppajjati ajjhattaṃ sukhadukkhaṃ. Mane vā ānanda sati manosañcetanāhetu uppajjati ajjhattaṃ sukhadukkhaṃ avijjāpaccayā ca. Sāmaṃ vā taṃ ānanda kāyasaṅkhāraṃ abhisaṅkaroti, yampaccayaṃ taṃ uppajjati ajjhattaṃ sukhadukkhaṃ. Pare vāssa taṃ ānanda kāyasaṅkhāraṃ abhisaṅkaronti, yampaccayaṃ taṃ uppajjati ajjhattaṃ sukhadukkhaṃ. Sampajāno vā taṃ ānanda kāyasaṅkhāraṃ abhisaṅkaroti, yampaccayaṃ taṃ uppajjati ajjhattaṃ sukhadukkhaṃ. Asampajāno vā taṃ ānanda kāyasaṅkhāraṃ abhisaṅkaroti, yampaccayaṃ taṃ uppajjati ajjhattaṃ sukhadukkhaṃ. Sāmaṃ vā taṃ ānanda vacīsaṅkhāraṃ abhisaṅkaroti, yampaccayaṃ taṃ uppajjati ajjhattaṃ sukhadukkhaṃ. Pare vāssa taṃ ānanda vacīsaṅkhāraṃ abhisaṅkaronti, yampaccayaṃ taṃ uppajjati ajjhattaṃ sukhadukkhaṃ. Sampajāno vā taṃ ānanda peyyālaṃ, asampajāno vā taṃ ānanda peyyālaṃ vacīsaṅkhāraṃ abhisaṅkaroti, yampaccayaṃ taṃ uppajjati ajjhattaṃ sukhadukkhaṃ. Sāmaṃ vā taṃ ānanda manosaṅkhāraṃ abhisaṅkaroti, yampaccayaṃ taṃ uppajjati ajjhattaṃ sukhadukkhaṃ. Pare vāssa taṃ ānanda manosaṅkhāraṃ abhisaṅkaronti, yampaccayaṃ taṃ uppajjati ajjhattaṃ sukhadukkhaṃ. Sampajāno vā taṃ ānanda peyyālaṃ, asampajāno vā taṃ ānanda manosaṅkhāraṃ abhisaṅkaroti, yampaccayaṃ taṃ uppajjati ajjhattaṃ sukhadukkhaṃ. Imesu ānanda dhammesu avijjā anuppatitā. Avijjāyatveva ānanda asesavirāganirodhā sokkhāyo na hoti. Yaṃ paccayassa taṃ uppajjati ajjhattaṃ sukhadukkhaṃ, sā vācā na hoti. Yaṃ paccayassa taṃ uppajjati ajjhattaṃ sukhadukkhaṃ, so mano na hoti. Yaṃ paccayassa taṃ uppajjati ajjhattaṃ sukhadukkhaṃ, khettaṃ taṃ na hoti, peyyālaṃ, vatthu taṃ na hoti, peyyālaṃ, āyatanaṃ taṃ na hoti, adhikaraṇaṃ taṃ na hoti. Yaṃ paccayassa taṃ uppajjati ajjhattaṃ sukhadukkhanti. Upavānasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Atha kho āyasmā Upavāno yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Upavāno bhagavantaṃ etadavoca: Santi hi bhante eke samaṇabrāhmaṇā sayaṃ kataṃ dukkhaṃ paññāpenti. Santi hi pana bhante eke samaṇabrāhmaṇā paraṃ kataṃ dukkhaṃ paññāpenti. Santi hi bhante eke samaṇabrāhmaṇā sayaṃ katañca paraṃ katañca dukkhaṃ paññāpenti. Santi pana bhante eke samaṇabrāhmaṇā asayaṅkāraṃ aparaṅkāraṃ aṭṭhiccasamuppannaṃ dukkhaṃ paññāpenti. Idha no bhante bhagavā kiṃ vādi, kimakkāyi? Kataṃ byākaramānā ca mayaṃ vuttavādino ceva bhagavato assāma. Na ca bhagavantaṃ abhūtena abbhācikkheyyāma, dhammassa cānudhammaṃ byākareyyāma. Na ca koci sahadhammiko vādānupāto gārayhaṃ ṭhānaṃ āgaccheyyāti. Paṭiccasamuppannaṃ kho Upavāna dukkhaṃ vuttaṃ mayā, kiṃ paṭicca, passaṃ paṭicca. Iti vadaṃ vuttavādī ceva me assa, na ca maṃ abhūtena abbhācikkheyya, dhammassa cānudhammaṃ byākareyya. Na ca koci sahadhammiko vādānupāto gārayhaṃ ṭhānaṃ āgaccheyya. Tatra Upavāna ye te samaṇabrāhmaṇā sayaṃ kataṃ dukkhaṃ paññāpenti, tadapi phassapaccayā, yepi te peyyālaṃ, yepi te peyyālaṃ, yepi te samaṇabrāhmaṇā asayaṅkāraṃ aparaṅkāraṃ aṭṭhiccasamuppannaṃ dukkhaṃ paññāpenti, tadapi phassapaccayā. Tatra Upavāna ye te samaṇabrāhmaṇā sayaṃ kataṃ dukkhaṃ paññāpenti, te vata aññatra phassā paṭisaṃvedissantīti, netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Yepi te peyyālaṃ, yepi te peyyālaṃ, yepi te samaṇabrāhmaṇā asayaṅkāraṃ aparaṅkāraṃ aṭṭhiccasamuppannaṃ dukkhaṃ paññāpenti, te vata aññatra phassā paṭisaṃvedissantīti, netaṃ ṭhānaṃ vijjatīti. Paccayasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Avijjāpaccayā bhikkhave saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ peyyālaṃ. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Katamañca bhikkhave jarāmaraṇaṃ? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jarājīraṇatā khaṇḍiccaṃ pāliccaṃ variṭṭhacatā āyuno saṃhāni indriyānaṃ paripāko, ayaṃ vuccati jarā. Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhā tamhā sattanikāyā cuti cavanatā bhedo antaradhānaṃ maccumaraṇaṃ kālakiriyā khandhānaṃ bhedo kaḷebbarassa nikkhepo jīvitindriyassa uppacchedo, idaṃ vuccati maraṇaṃ. Iti ayañca jarā, idañca maraṇaṃ, idaṃ vuccati bhikkhave jarāmaraṇaṃ. Jātisamudayā jarāmaraṇasamudayo, jātinirodhā jarāmaraṇanirodho, ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo jarāmaraṇanirodhagāminī paṭipadā. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Katamā ca bhikkhave jāti? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jāti sañjāti okkanti nibbatti abhinibbatti khandhānaṃ pātubhāvo āyatanānaṃ paṭilābho, ayaṃ vuccati bhikkhave jāti. Bhavasamudayā jātisamudayo, bhavanirodhā jātinirodho, ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo jātinirodhagāminī paṭipadā. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi peyyālaṃ sammāsamādhi. Katamo ca bhikkhave bhavo? Peyyālaṃ. Katamañca bhikkhave upādānaṃ? Peyyālaṃ. Katamā ca bhikkhave taṇhā? Peyyālaṃ. Katamā ca bhikkhave vedanā? Peyyālaṃ. Katamo ca bhikkhave phasso? Peyyālaṃ. Katamañca bhikkhave saḷāyatanaṃ? Peyyālaṃ. Katamañca bhikkhave nāmarūpaṃ? Peyyālaṃ. Katamañca bhikkhave viññāṇaṃ? Peyyālaṃ. Katame ca bhikkhave saṅkhārā? Tayo me bhikkhave saṅkhārā, kāyasaṅkhāro vacīsaṅkhāro cittasaṅkhāro, ime vuccanti bhikkhave saṅkhārā. Avijjāsamudayā saṅkhārasamudayo, avijjānirodhā saṅkhāranirodho, ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo saṅkhāranirodhagāminī paṭipadā. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi peyyālaṃ sammāsamādhi. Yato kho bhikkhave ariyasāvako evaṃ paccayaṃ pajānāti, evaṃ paccayasamudayaṃ pajānāti, evaṃ paccayanirodhaṃ pajānāti, evaṃ paccayanirodhagāminiṃ paṭipadaṃ pajānāti, ayaṃ vuccati bhikkhave ariyasāvako diṭṭhisampanno itipi, dassanasampanno itipi, āgato imaṃ saddhammaṃ itipi, passati imaṃ saddhammaṃ itipi, sekena ñāṇena samannāgato itipi, sekāya vijjāya samannāgato itipi, dhammasotaṃ samāpanno itipi, ariyo nibbedhikapañño itipi, amatadvāraṃ āhacca tiṭṭhati itipīti. Bhikkhu suttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Idha bhikkhave bhikkhu jarāmaraṇaṃ pajānāti, jarāmaraṇasamudayaṃ pajānāti, jarāmaraṇanirodhaṃ pajānāti, jarāmaraṇanirodhagāminiṃ paṭipadaṃ pajānāti, jātiṃ pajānāti, peyyālaṃ, bhavaṃ pajānāti, peyyālaṃ, upādānaṃ pajānāti, peyyālaṃ, taṇhaṃ pajānāti, peyyālaṃ, vedanaṃ pajānāti, peyyālaṃ, phassaṃ pajānāti, peyyālaṃ, saḷāyatanaṃ pajānāti, peyyālaṃ, nāmarūpaṃ pajānāti, peyyālaṃ, viññāṇaṃ pajānāti, peyyālaṃ, saṅkhāre pajānāti, saṅkhārasamudayaṃ pajānāti, saṅkhāranirodhaṃ pajānāti, saṅkhāranirodhagāminiṃ paṭipadaṃ pajānāti. Katamañca bhikkhave jarā maraṇaṃ? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jarā jīraṇatā khaṇḍiccaṃ pāliccaṃ valittacatā āyu no saṃhāni indriyānaṃ paripāko, ayaṃ vuccati jarā. Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhā tamhā sattanikāyā cuti cavanatā bhedo antaradhānaṃ maccu maraṇaṃ kālakiriyā khandhānaṃ bhedo kaḷebarassa nikkhepo, idaṃ vuccati maraṇaṃ. Iti ayañca jarā, idañca maraṇaṃ. Idaṃ vuccati bhikkhave jarāmaraṇaṃ. Jātisamudayā jarāmaraṇasamudayo, jātinirodhā jarāmaraṇanirodho, ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, jarāmaraṇanirodhagāminī paṭipadā, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi, peyyālaṃ, sammāsamādhi. Katamā ca bhikkhave jāti, peyyālaṃ. Katamo ca bhikkhave bhavo, peyyālaṃ. Katamañca bhikkhave upādānaṃ, peyyālaṃ. Katamā ca bhikkhave taṇhā, peyyālaṃ. Katamā ca bhikkhave vedanā, peyyālaṃ. Katamo ca bhikkhave phasso, peyyālaṃ. Katamañca bhikkhave saḷāyatanaṃ, peyyālaṃ. Katamañca bhikkhave nāmarūpaṃ, peyyālaṃ. Katamañca bhikkhave viññāṇaṃ, peyyālaṃ. Katame ca bhikkhave saṅkhārā? Tayo me bhikkhave saṅkhārā, kāyasaṅkhāro, vacīsaṅkhāro, cittasaṅkhāro. Ime vuccanti bhikkhave saṅkhārā, avijjāsamudayā saṅkhārasamudayo, avijjānirodhā saṅkhāranirodho. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, saṅkhāranirodhagāminī paṭipadā, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi, peyyālaṃ, sammāsamādhi. Yato kho bhikkhave bhikkhu evaṃ jarāmaraṇaṃ pajānāti, evaṃ jarāmaraṇasamudayaṃ pajānāti, evaṃ jarāmaraṇanirodhaṃ pajānāti, evaṃ jarāmaraṇanirodhagāminiṃ paṭipadaṃ pajānāti, peyyālaṃ. Evaṃ jātiṃ pajānāti, peyyālaṃ. Evaṃ bhavaṃ, peyyālaṃ. Evaṃ upādānaṃ, peyyālaṃ. Evaṃ taṇhaṃ, peyyālaṃ. Evaṃ vedanaṃ peyyālaṃ. Evaṃ phassaṃ peyyālaṃ. Evaṃ saḷāyatanaṃ peyyālaṃ. Evaṃ nāmarūpaṃ peyyālaṃ. Evaṃ viññāṇaṃ peyyālaṃ. Evaṃ saṅkhāre pajānāti. Evaṃ saṅkhārasamudayaṃ pajānāti. Evaṃ saṅkhāranirodhaṃ pajānāti. Evaṃ saṅkhāranirodhagāminiṃ paṭipadaṃ pajānāti. Ayaṃ vuccati bhikkhave bhikkhu diṭṭhisampanno itipi dassanasampanno itipi āgato imaṃ saddhammaṃ itipi passati imaṃ saddhammaṃ itipi sekena ñāṇena samannāgato itipi sekāya vijjāya samannāgato itipi dhammasotaṃ samāpanno itipi ariyo nibbedhikapañño itipi amatadvāraṃ āhacca tiṭṭhati itipīti. Samaṇabrāhmaṇasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Ye hi keci bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā jarāmaraṇaṃ na parijānanti, jarāmaraṇasamudayaṃ na parijānanti, jarāmaraṇanirodhaṃ na parijānanti, jarāmaraṇanirodhagāminiṃ paṭipadaṃ na parijānanti, peyyālaṃ. Jātiṃ na parijānanti, peyyālaṃ. Bhavaṃ na parijānanti, peyyālaṃ. Upādānaṃ na parijānanti, peyyālaṃ. Taṇhaṃ peyyālaṃ. Vedanaṃ peyyālaṃ. Phassaṃ peyyālaṃ. Saḷāyatanaṃ peyyālaṃ. Nāmarūpaṃ peyyālaṃ. Viññāṇaṃ peyyālaṃ. Saṅkhāre na parijānanti, saṅkhārasamudayaṃ na parijānanti, saṅkhāranirodhaṃ na parijānanti, saṅkhāranirodhagāminiṃ paṭipadaṃ na parijānanti. Na me te bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā samaṇesu vā samaṇasammatā, brāhmaṇesu vā brāhmaṇasammatā, na ca panete āyasmantā sāmaññatthaṃ vā brahmaññatthaṃ vā diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharanti. Ye ca kho keci bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā jarāmaraṇaṃ parijānanti, jarāmaraṇasamudayaṃ parijānanti, jarāmaraṇanirodhaṃ parijānanti, jarāmaraṇanirodhagāminiṃ paṭipadaṃ parijānanti, peyyālaṃ. Jātiṃ parijānanti, peyyālaṃ. Bhavaṃ peyyālaṃ. Upādānaṃ peyyālaṃ. Taṇhaṃ peyyālaṃ. Vedanaṃ peyyālaṃ. Phassaṃ peyyālaṃ. Saḷāyatanaṃ peyyālaṃ. Nāmarūpaṃ peyyālaṃ. Viññāṇaṃ peyyālaṃ. Saṅkhāre parijānanti, saṅkhārasamudayaṃ parijānanti, saṅkhāranirodhaṃ parijānanti, saṅkhāranirodhagāminiṃ paṭipadaṃ parijānanti. Te kho me bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā samaṇesu ceva samaṇasammatā, brāhmaṇesu ca brāhmaṇasammatā, te ca panāyasmantā sāmaññatthañca brahmaññattañca. Diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacche katvā upasampajja viharantīti. Dutiya Samaṇabrāhmaṇasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Ye hi keci bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā jarāmaraṇaṃ nappajānanti, jarāmaraṇasamudayaṃ nappajānanti, jarāmaraṇanirodhaṃ nappajānanti, jarāmaraṇanirodhagāminiṃ paṭipadaṃ nappajānanti, te vata jarāmaraṇaṃ samatikkamma ṭhassantīt' netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ye hi keci bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā jātiṃ nappajānanti, peyyālaṃ, bhavaṃ, peyyālaṃ, upādānaṃ, peyyālaṃ, taṇhaṃ, peyyālaṃ, vedanaṃ, peyyālaṃ, phassaṃ, peyyālaṃ, saḷāyatanaṃ, peyyālaṃ, nāmarūpaṃ, peyyālaṃ, viññāṇaṃ, peyyālaṃ, saṅkhāre nappajānanti, saṅkhārasamudayaṃ nappajānanti, saṅkhāranirodhaṃ nappajānanti, saṅkhāranirodhagāminiṃ paṭipadaṃ nappajānanti, te vata saṅkhāre samatikkamma ṭhassantīti netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ye ca kho keci bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā jarāmaraṇaṃ pajānanti, jarāmaraṇasamudayaṃ pajānanti, jarāmaraṇanirodhaṃ pajānanti, jarāmaraṇanirodhagāminiṃ paṭipadaṃ pajānanti, te vata jarāmaraṇaṃ samatikkamma ṭhassantīti netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Ye ca kho keci bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā jātiṃ pajānanti, peyyālaṃ, bhavaṃ, peyyālaṃ, upādānaṃ, peyyālaṃ, taṇhaṃ, peyyālaṃ, vedanaṃ, peyyālaṃ, phassaṃ, peyyālaṃ, saḷāyatanaṃ, peyyālaṃ, nāmarūpaṃ, peyyālaṃ, viññāṇaṃ, peyyālaṃ, saṅkhāre pajānanti, saṅkhārasamudayaṃ pajānanti, saṅkhāranirodhaṃ pajānanti, saṅkhāranirodhagāminiṃ paṭipadaṃ pajānanti, te vata saṅkhāre samatikkamma ṭhassantīti ṭhānametaṃ vijjatīti. Dasabalavaggo tatiyo. Tassuddhānaṃ. Dve dasabalā upanisā ca aññatitthiyabhūmijo. Upavāno paccayo bhikkhu dve ca samaṇabrāhmaṇāti.